Emang bener Bibi Jubaida baru minta pertama kalinya gelang Meme? Lupa. Bilang kalau gaji lu kurang. Maksudnya ditambahin? Enggak juga sih. Kali ini lo gua maafin. Tapi lain kali kalau ketahuan, gua pecat biar lu dagang cilok lagi. Jangan. Ayo Mei, kita jalan-jalan, kita buang-buang duit poya-poya lagi. Beb, mana lagi nih masakannya? Katanya ada yang istimewa. Sabar, ini dia. Jangan teriak-teriak aja kenapa sih? Tetangga punya bayi pada bangun nanti. Ini maaf ya, jengkol. Jangan banyak makannya, seminggu kagak hilang baunya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya ampun, Tong. Lu dari mana aja? Duduk-duduk deh, makan. Tadi habis nganterin Fatimah. Tadi gue bangun tidur siang. Terus gue denger-denger dari tetangga katanya lu berantem sama